twg paub hais tias nws coj me nyuam tuaj rau hauv lub ngas no thiab no ces phab nyas saib koj tus me nyuam thiab na yom. Yog tus me nyuam quaj los ntxias kom txhob quaj quaj thiab, lossis tus me nyuam nws ncig mus ncig los tsis tiaj no los peb cov niam cov txiv sawv daws pab hais me ntsis rau thiab no na, phwj kom zoo nkauj rau peb sawv daws thiab xwb no yom. Ces yog li ntawd hnub no kuv xav ua tej yam uas nws nruj me ntsis no los nej sawv daws zam txim pub thiab na. Ces yog li ntawd lub sij hawm no peb yuav los txhawb rau tub nyab lossis ntxhais vauv nkawd txoj kev mus ua neej zaum no. Ces hauv peb cov ntseeg Vajtswv lauj no ces nej yuav tsis hnov cov nkauj hais tias khuv xim tshaj plaws, lossis nej yuav tsis hnov cov nkauj uas hais tias npaj li hais tias zoo li kawm muas los cov nkauj tu tu siab hais tias kev npau suav thiab kev cia siab thiab kev npau suav, lossis nej yuav tsis hnov cov nkauj hais tias li ntiaj teb, tiam sis nej yuav cov nkauj uas yog lub ntsiab feem ntau yog lub ntsiab qhuab ntuas tub ntxhais mus ua neej. Lub sib fwb txhij, muaj tub muaj ki, muaj liaj muaj tsev, muaj tag lub cuab yig, lub kwv lub tij, lub nkauj lub muam, nej lub neej thiaj yuav nyob nto ntsis. Xwb tuaj deb deb puag pem mas yog li ntawd xwb yeej npaj tau ib co lus koob lus hmoov li peb Hmoob hais lus nyiaj lus kub tuaj thiab, tsis yog txhawb rau nkawd xwb lauj, nws yuav txhawb tag nrho rau peb cov uas tuaj zaum ntawm no thiab. Yog li ntawd xav kom peb sawv daws zaum mloog zoo zoo thiab txhob nti nti thiab, nej ua pa tau xwb no. Yog li ntawd tej yam no yog tej yam pib xej ces lub sij hawm txuas ntxiv no peb yuav los mloog. Qhov no tus nraug vauv tab tom sawv los hais tias nws yuav hlub tus nkauj nyab los yog nws tus poj niam mus tag ib txhiab ib txhis tsis muaj hnub kawg. Txuas ntxiv ntawm no, tus nkauj nyab tab tom sawv yuav los hais cog lus rau tus txiv hais tias yuav hlub tus txiv mus kom tsis muaj hnub kawg tib yam nkaus thiab. Txuas ntxiv ntawm no, niam tais thiab yawm txiv los yog niam thiab txiv yug, nws sawv, nkawd sawv los hais tias nkawd yuav txhawb tus ntxhais tus vauv kom mus tsis muaj hnub kawg. Qhov ntawm no nkauj nyab nraug vauv tab tom los hawm tus txwj laug yuav hais ib co lus zoo rau nkawd kom sib hlub, txawj sib coj sib fwm ua txij ua nkawm sib hlub kom mus txog rau hnub laus. Tab tom hais rau nkawd txhom caug thiab los hawm tus txwj laug cov lus zoo los yog los hawm tus Vajtswv uas saib tsom kwm nkawd lub neej tom ntej. Dhau ntawd no ces mus rau cov niam tsev, dhau ntawm cov niam tsev los no ces mus rau cov tub ntxhais hluas, dhau cov tub ntxhais hluas no ces yog